reka ngo usoze kandi nkwifurize, gukomeza kugenda ugira ibihe byiza ukomeza kubana natwe mu bihe bitandukanye ku makuru menshi agiye atandukanye tuba tugenda tukugezaho umunsi ku munsi akomeje kukwifuriza kugira ibihe byiza umunywanya wudukurikira uri bujumbura ndetse mu bice bitandukanye by'uburundi ngozi muyinga c'ibitoke ndetse n'ahandi henshi hg hatandukanye dukurikira umunsi ku munsi ko mubana natwe umunsi kumunsi turabashimiye cane udukurikira uri Rwanda awe nkomeze kukwifuriza kugira ibihe byiza bitandukanye by'u rwanda amajyaruguru ne iburengerazuba n'iburasirazuba bw'u rwanda umeze nayo kukwifuriza kugenda bihe byiza adi nkomeza kukwibutsa gukurikiza amabwiriza ministeri y'ubuzima ajyanye no gukumira ikwirakwira ry'icyorezo ja, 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 ya virusi ya Marburg ikomeje kugenda yandura ku bantu mu buryo bugiye butandukanye ni byiza rero gukurikiza amabwiriza ngo dukomeze kugenda twirinda udukurikira uyu mu gihugu cya repubulika ya demokarasi ya kongo nawe nkomeze kukwifuriza kugira ibihe byiza uri ahantu hatandukanye ugenda udukurikira ni amakuru menshi aba agaruka kuyavugwa hirya no hino muri afurika y'iburasirazuba bagenda nkubwira byinshi bivugwa muri repubulika ya demokarasi ya kongo hari byinshi biba biri kuvugwa mu gihugu cy’u Burundi hari ibujumbura bavugwa ayo makuru menshi agiye atandukanye bagenda ngo tugaruke ku masaha nk'ayangaya imyaka ine irarumanye iperereza ritavuze iyo byashize abanywanyi batanu ba eseneri bo muri komine kiganda ku itariki umunani z'ukwezi k'icumi bibiri na makumyabiri intwaro ya perezida ndayishimiye iyari ikiri nshasha abarundi bari bafise icyizere ko evaristo ndayishimiye yaraje guhagarika amabi yaranze intwaro ya perezida Nkuru nziza na cyane cyane ibijyanye no kunyuruza abantu bakabugwa irengero gerard ndayisenga yati ikimenyetso cyayo mabi adasanzwe y'intwaro ya nkuru nziza niwe yatwara iperereza mu ntara ya Mwaro. ababonye anyuruza ba umunani ba eseneri izuba riva bibwiye ko ndayisenga arimo bashaka gucafuza neza bari biteze ko azo bihanigwa abarundi ntibari bazi ko intwaro yandayishimiye nayo yari izanywe no kumara abantu ubu abarenga ijana na makumyabiri baramanze kunyuruzwa n'inzego z'iperereza nta n'umwe arigera bihanigwa ubutegetsi bwibera mu gacerere nk'uko byari kuri nkuru nziza inyuzwa ry'abanywanyi ba eseneri iryo bara ryaguye mu gitondo hafi isaha ndetse ku ihoteri bita gite ku mugwa mukuru w'intara y'amwaro icyo gitondo hari hategekanijwe inama y’abamenyeshamakuru ivyo vyabaye abatari bake babona barumigwa aho hantu hari hahuriye abanywanyi ba snr umunani bose bava muri komine kigana mu nta ya murambya ariko babiri muri bo bariko bakorana n'iperereza uwabatumye ko yari uwitwa jean marie nta karuta imana yahoze agwana muri fnr yanahoze mu gipolisi c'uburundi uyu ni we yakoranye na jerari ndayisenga mu guta mu mutego bano bantu mu gihe abashika indwi bari bicaye basangira niho Gerard Ndayisenga y'abashyika n'umugore w'abapolisi bashika baryamika hasi baba b'abaseneri barababoha baranabafashe umwe muri ba babunguruje ku mapikipiki we yari yasigaye hanze abafashwe uwo munsi ni martin bukuru, yahodze arongo ye fn riyagwasa mu ntara ya murambya akaba n'umwigisha w'igihugu sigisi monde mpawe n'imana umwigisha akaba n'umunywanyi wa snr icyo gihe niwe yariyunguruje maritini bukuru ku ipikipiki filiberi ndeyira gije umunyeshuri yaraherutse kurangiza amashuri yisumbuye akaba n'umunywanyi wa snr jelive ntezijyayo wahoze ku rugamba yasubijwe mu buzima busanzwe akaba n'umunywanyi wa eseneri arikade nimubona umunywanyi wa eseneri tite nsabyimana umunywanyi wa eseneri na jean marie nta ntakarutimana yari yitwa umunywanyi wa eseneri ariko akaba yakorana n'iperereza abafashwe bajyanywe muri kamyo na kamyonete toyota hilix dubule kabine zifite sifise ibiyo bitabona mu mwanya wa mbere jean marie nta karutimana yarafashwe mu bandi ariko ataminsi haciye yaciye yitahira muhira mu nyuma arasubira aranafatwa amara igihe anyegejwe ariko ubu yarasubiriye kuboneka muhira ntacoyinona abafashe abafashwe bacishijwe i Bujumbura ku cyicaro cy'iperereza umugore uba ugeze baca bajyanwa ku rusizi mu ntara cy'ibitoke umwe muri bo Tite titasavyimana yarushoboye kurokoka yita muri rusizi yambaye amapingu ukiyatorwa n'abanyagihugu bagiye kurima bamujyana ku biro mu cyibitoke aho niho yatorokeye imyaka ine iraheze iperereza ritavuze iyo ryashize aba banywanya batanu marita sigisimundi filiberi gerive na alikade imiryango yari ituye inzego zitandukanye iratinda iraruha bamwe mu banyujwe haba abigisha b'igihugu ariko ubushikiranganji bw'indero ntibwigeze bubarondeza imiryango ntiyahawe uburenganzira bwo kuronka udufaranga basize ku makonte yabo ikibazo cyaba abantu cyarabajijwe mu nama nshingamateka ariko nta nk'ishu yatanzwe muri fo kode kenshi ikibazo cyabo ariko nta nyishyu twahawe twaratutswe ko ducafuza igihugu mu kubaza ibyo bibazo CNIDH ya ni sigisitevini nimuraba yatanze raporo ko nta muntu n'umwe yanyurujwe muri bibiri na makumyabiri intango y'urugendo rubi cyane inyuruzwa ry'aba bantu cabaye icyemezo ko intwaro yandayishimiye yari igiye kubanda ingendo mbi yo kunyuruza abantu mu mezi atatu gusa hagati nyakanga na kigarama bibiri na makumyabiri abantu barenga makumyabiri na batanu baranyujwe n'iperereza ry'uburundi muri bibiri na makumyabiri na rimwe ho ibara ryaraguye kuko iperereza rya gisirikare ryaciye rifatana n'iperereza rya reveri ndi kuri yo muri senirede fd ririha inkumbi mu gihugu cyose abantu barenga mirongo itandatu baranyurujwe uwo mwaka muri bibiri na makumyabiri na kabiri habaye agahengwe ariko naho nyine abarenga bane baranyurujwe muri bibiri na cumi na gatatu iperereza ryaragarutse ku rubuga rwo kunyuruza abantu abarenga icumi baranyurujwe uyu mwaka 2 na makumyabiri na kae bararyasubiriye kugwa abarenga mirongo ine baramaze kunyuruzwa n'iperereza ry'uburundi rifatanyije n'iperereza rya senided fudede ni bande babazwa bano banywanyi ba snri b'ikiganda uwa mbere nigerari ndayisenga yar arongoye iperereza mu ntara ya mwaro ariko ntiyabikoze wenyene hari hakagwi babikoranye mu nyuma gerard ndayisenga yarisha abandi benshi barimo umunywanyi yarisha abandi benshi barimo umunywanyi wa eseneli augustin matata w'iburinga yicishijwe amahiri gerard ndayisenga yarahagaritswe arafungwa hafi umwaka ariko yahavuye ari kugwa aritahira ntige abazwa inyuruzwa rya martin sigismond filbert gervard na rikade bikiganda uwa kabiri abazwa bano bantu ni koronere aruferedi inosa museremu yatwara iperereza mu gihugu hagati uyu ni we yagaba gerard ndayisenga niwe yatanga ubushagwa mabi yose gerard ndayisenga yakora museremu ntarigera abazwa iyo yashize zino nzira karengane uwa gatanu uwa gatatu ni generali majori Defonse fonse atwara iperereza ajya uburundi urwego arongoye rubanda nyakwiha inganda atacamira hejuru yari defonse ya barurema hari perezida ndayishimiye evaristo nawe nyine arinumiye ni amakuru menshi ari kugaruka kuyavugwa mu gihugu cy'uburundi mbangenda nkugezaho umunsi ku munsi icyo ngusaba ni ugufyonda asabusikarayibe kuri iyi shane ya yutiyubu umunsi ku munsi tugakomeza kubana kumakuru n'ibiganiro bigiye bitandukanye wewafyonza subscribe ndagushimiye cyane nawe utarayifyonda igihe ni ki kugira ngo yifyonde tujye dukomeza kubana umunsi ku munsi ku makuru ndetse n'ibiganiro bigiye bitandukanye cyane ndagushimiye cyane